Alors, pour traiter de l'asthme et la toux sèche, cherchez de l'aloès vera. Aloès vera que vous allez enlever la peau et les épines là. Récupérez la graisse seule dans une bouteille et ajoutez du miel original. Préparez cette chose, astuce là. Vous préparez ça là à cause de demain. Il faut avoir ces choses avec vous. Et qu'est-ce que vous allez faire? Lorsque un enfant de la toux sèche ou un adulte doit prendre une cuillère à soupe. Une cuillère à soupe. Et puis, un enfant de 2 ans, un enfant de 2 ans, ou de 1 an doit prendre une cuillère à café. Un bébé doit prendre le demi-cuillère de café là, doit prendre ça. Je crois que la guérison va être rapide. Appelez-moi Belgique Raphaël Le Béninois, le sorcier du Saint-Esprit. Plus 229, le 95, 26, 41, 46. Je dis bien de l'aloès vera. De l'aloès vera plus le miel. Que Dieu vous bénisse. Shalom.